A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Za'gengh mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, yie se Zeux Jiem En oc, aengx nzuonx daaih buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv muangx Ging-Sou nyei waac zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se benx longc jienv haic nyei hnoi, dongh mbuo aengx duqv gapv zunv nzuonx daaih. Naaiv se benx Ziouv nyei en, bun mbuo maaih qiex tauv yaac bun mbuo maaih qangx duqv muangx dienx taaih nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv hoqc hiuv yaac duqv caux jienv lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux sienx caux maiv sienx nyei mienh maiv haih jiu doic, fai sienx caux maiv sienx nyei mienh maiv haih dorng jaa. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to 6 zaang 14 mingh taux 16 yiemc. Mbuo borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc naaiv buonv Ging-Sou oc. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to 6 zaang 14 mingh taux 15 yiemc. Ih zanc mbuo daaih taux naaiv norm dorngx, naaiv norm hoc-dauh, dongh mbuo hnamv daaih benx longc jienv nyei yietc norm hoc-dauh, dongh haaix dauh duqv mbuo nyei waac-naaic fai dongh mbuo haiz maiv nangc bieqc hnyouv fai ni, mbuo maaih waac-naaic taux ih jaax hnoi mbuo sienx Ziouv nyei mienh haih dorng jaa caux maiv sienx nyei fai? Ging-Sou njaaux naaiv deix jauv nyei fai? Hnangv haaix orqc, naaiv deix waac-naaic se ndongc wuov maaih dau nyei waac se yiem Da'nyeic Ko^lin^to 6 zaang 14 mingh taux 16 yiemc. Mienh muoz-doic aac, meih se hnamv mangc gaax, meih hnamv daaih sienx Tin-Hungh nyei mienh haih dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh duqv nyei fai? Zeiz nyei orqc, se maiv duqv zeiz nyei fai? Mv baac weic haaix diuc mbuo ziouc buatc maaih sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa? Naaic se weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv ei Ging-Sou njaaux nyei waac. Hnangv se gorngv mbuo hnamv taux naaiv deix jauv, yie aengx maaih yietc norm waac-naaic taux mbuo, bun mbuo seix hnamv mangc gaax, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh bun mbuo longc i dauh auv duqv nyei fai? Fih hnangv nyei orqc, mbuo mouz laanh mienh yaac hiuv gorngv mbuo maiv haih longc i dauh auv. Se gorngv yiem laangh fim bieqc hnyouv nyei nor, maiv maaih haaix dauh zoux horpc nyei jauv nor, maiv haih longc duqv i dauh auv. Mv baac weic haaix diuc corc maaih mienh longc i dauh auv? Naaic se weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh fai maiv muangx Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv yiem Ging-Sou mbuo buatc Yaakopv maaih biei dauh auv, mv zeiz gorngv Tin-Hungh a'hneiv bun Yaakopv maaih biei dauh auv. Naaic se weic Yaakopv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, fai weic Yaakopv zoux dorngc ninh longc biei dauh auv, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac naaic se weic zuqc ninh maiv ei Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, mbuo buatc taux loz-hnoi Tin-Hungh zeix Aa^ndam, Tin-Hungh zeix Ewaa nduqc dauh hnangv. Naaic se benx gorn-baengx dongh gapv huon nyei daauh doix mienh, dongh Tin-Hungh zeix daaih se Aa^ndam caux Ewaa. Tin-Hungh maiv zeix Ewaa i dauh, bun cing gorngv Tin-Hungh maiv bun mienh longc i dauh auv. Weic naaiv dorng jaa se longc dauh auv hnangv. Fih hnangv nyei gorngv taux dorng jaa, Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh nyei za'eix yaac fih hnangv nyei oix bun sienx Ziouv nyei mienh dorng jaa caux sienx nyei mienh hnangv, maiv haih dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh fai maiv haih jiu doic. Weic naaiv ih hnoi mbuo longc naaiv yiemc Ging-Sou lomh nzoih caux jienv hnamv. Haaix dauh mienh muoz dongh duqv muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo lomh nzoih dorh mingh hnamv yaac corngh. Se gorngv mbuo benx mienh lunx mienh oix zuqc muangx yaac ei jienv naaiv deix Ging-Sou njaaux, liuz mbuo ziouc haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo dorng jaa nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc Ging-Sou nyei waac, mbuo maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei mbuo ganh nyei hnyouv lorz cai-doix nor, mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc zipv dongh mbuo ganh ginv ei mbuo nyei hnyouv. Nzunc baav mbuo zungv zipv maiv duqv fai maiv haih ndaam-dorng dongh mbuo ginv nyei jauv. Se gorngv mbuo benx domh mienh, liuz mbuo maaih fu'jueiv dongh ninh mbuo oix gapv huon nyei ziangh hoc, mbuo domh mienh nyei gong se oix zuqc tengx ninh mbuo hiuv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor lorz cai-doix, yaac oix zuqc hnangv haaix nor bun ninh mbuo za'gengh hnamv lorz taux sienx nyei mienh hnangv. Weic zuqc se gorngv maiv sienx nyei mienh ninh mbuo jiu doic gapv doic daaih nor, hnangv nor, mbuo hiuv gorngv wuov ndaangc hingv nyei hmuangv doic nyei jauv za'gengh la'nyauv yaac aqc duqv bun taux ninh mbuo wuov ndaangc hingv nyei jauv haih maaih baengh orn, haih maaih horh norh, yaac haih maaih hmuangv doic dongh taaih Tin-Hungh liuz haih juangc jienv zoux leiz-baaix fai ceng Tin-Hungh, se aqc haic zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo ndaangc mbuo oix gorngv gauh muonc deix nor, mbuo oix doqc dangh Ging-Sou ndaangc orqc. Bun mbuo koi Ging-Sou yiem Da'nyeic Ko^lin^to 6 zaang 14 mingh taux 16 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to 6 zaang 14 mingh taux 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tongx? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Giduc caux Mbe^li^an hnangv haaix nor haih daux goiv? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc. Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dangx? Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo duqv muangx liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo dongh muangx haiz naaiv deix zien leiz, benx gorn-ndoqv gorngv taux dorng jaa nyei jauv. Tov Ziouv tengx yie mbuo haih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, liuz haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx longc naaiv deix zien leiz taan cuotv bun dauh dauh duqv muangx haiz, yaac bun mienh lunx mienh duqv bieqc hnyouv, yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac dorng jaa. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei mienh lunx mienh, bun ninh mbuo hietv hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx longc jienv haic bun taux mienh lunx mienh dongh ninh mbuo oix dorng jaa nyei ziangh hoc. Tov Ziouv korv-lienh yaac longc naaiv deix zien leiz donv fai tengx ken mienh lunx mienh, fai mv daan mienh lunx mienh hnangv, domh mienh dongh maaih fu'jueiv oix dorng jaa, bun domh mienh haih njaaux fu'jueiv yaac ngaengc jienv bun fu'jueiv haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se domh fuqv, naaiv se Tin-Hungh nyei domh en, dongh bun yie mbuo haih zuotc jienv liuz duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem dorng jaa nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo benx mienh lunx mienh, dongh hnamv oix dorng jaa fai nqa'haav hingv hnamv oix lorz cai-doix nyei jauv, naaiv yiemc Ging-Sou se puix duqv meih haic. Fai mbuo benx domh mienh dongh maaih fu'jueiv lamh oix zuqc dorng jaa, naaiv yiemc Ging-Sou yaac za'gengh puix duqv mbuo, dongh mbuo duqv lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, yaac lomh nzoih caux jienv muangx yaac mangc taux naaiv deix zien leiz, weic haih bun mbuo dorh mingh longc, haih bun mbuo dorh mingh tengx mbuo nyei fu'jueiv fai tengx mbuo nyei ndo wuov fun-faqv haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor ginv cai-doix, oix zuqc hnangv haaix nor ngaengc jienv dongh dorng jaa nyei jauv, maiv bun jiu caux maiv sienx nyei mienh fai jiu doic fai dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh, weic bun ninh mbuo nyei hmuangv doic, dongh dorng jaa liuz nyei hmuangv doic maaih njien-youh orn-lorqc, maaih baengh orn ei jienv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc mbuo sienx nyei mienh maiv haih caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa? Weic haaix diuc sienx caux maiv sienx nyei mienh maiv haih dorng jaa fai maiv haih jiu doic? Meih hnamv daaih weic haaix diuc? Se gorngv mbuo mangc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou nor, Ging-Sou hnangv naaiv duqv porv mengh. Baulo se diex ninh kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, weic zuqc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang maaih naaiv deix jauv la'nyauv, maaih naaiv deix zuiz, weic zuqc maaih mienh zoux maiv luonx horngc yiem jiu-baang, weic zuqc ninh mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc maiv ngaengc jienv naaiv deix jauv, fai maaih mienh corc bungx lorz bungx ndortv taux naaiv deix jauv. Ziouc funx gorngv dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh mv benx haaix nyungc lorqc. Dieh hnoi yie mbuo oix dorh ninh daaih sienx Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaic se ngongh baeqc nyei waac, naaic se gorngv nduov mbuo ganh nyei waac hnangv. Maaih ziex nzunc mbuo buatc nzengc camv dongh dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh. Se hnangv nor, sienx nyei mienh guangc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh gauh camv dongh mbuo haih baeng duqv dongh maiv sienx nyei mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Zingh Sou za'gengh mengh nyei. Se gorngv mbuo maiv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc hnamv oix dorng jaa nor, mbuo oix zuqc hnamv taux dongh sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv norm dorngx mv zeiz gorngv taux dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo dorng liuz jaa liuz, mbuo muangx Ziouv nyei kuv fienx liuz, maaih dauh sienx Yesu liuz, maaih dauh maiv sienx Yesu liuz zuqc leih jaa, mv zeiz nor eix leiz oc. Mienh muoz-doic, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Mv dungx dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih bieqc hnyouv dorngc gorngv hnangv naaic, se gorngv yie sienx Yesu liuz, maaih dauh auv sienx Yesu liuz, ninh nqox mv gaengh sienx Yesu, weic zuqc ninh auv goiv hnyouv daaih sienx Yesu ndaangc, liuz ninh nqox mv gaengh sienx naaiv hnangv nor, hnangv naaic mbuo mv dungx jiu doic hnangv nor, leih doic aqv fai? Maiv zeiz naaiv nor eix leiz, mienh muoz-doic. Naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv taux dongh mienh hnamv oix dorng jaa nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv gaengh duqv dorng jaa liuz, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh oix dorng jaa nor, oix zuqc dorng jaa caux sienx Yesu nyei mienh hnangv. Maiv zeiz dongh nduov wuov, ninh mbuo dorng jaa liuz, nqa'haav ninh mbuo sienx Yesu daaih, yietc dauh sienx, nqox sienx ndaangc fai auv sienx ndaangc liuz, yietc dauh nqox yietc dauh auv mv gaengh sienx liuz, hnangv haaix nor, gorngv mv dungx jiu doic aqv, bun nqoi fai? Mv zeiz nor eix leiz, hnamv nyei mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo dongh goiv hnyouv sienx Yesu ndaangc mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox, liuz mbuo horpc zuqc hnamv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, mv dungx bun nqoi. Daaux nzuonx mbuo zuqc hnangv zoux nyungc zeiv, hnangv Bide gorngv, zoux nyungc zeiv kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo buatc mbuo nyei nyungc zeiv, mbuo sienx Yesu liuz hnangv haaix longx, liuz ninh mbuo aengx hnangv nor aengx haih goiv hnyouv daaih caux mbuo sienx. Maiv zuqc bun nqoi, maiv dungx leih doic. Mv baac naaiv nor eix leiz ih hnoi mbuo mangc naaiv, se gorngv taux dongh oix dorng jaa nyei jauv, sienx Ziouv nyei mienh oix dorng jaa nor, oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc maiv jiu doic caux maiv sienx nyei mienh. Weic haaix diuc hnangv naaic? Maaih eix leiz se dongh naaiv. Yiem 14 yiemc Ging-Sou gorngv hnangv nor, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Weic haaix diuc? Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong, mienh muoz-doic? Mbuo sienx nyei mienh se zoux haaix jangx kuv sic, dongh Tin-Hungh korv-lienh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo zoux waaic nyei jauv nzaaux nzengc guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx kuv mienh zoux horpc nyei jauv. Liuz mbuo aengx mingh jiu doic caux zoux waaic nyei jauv. Maiv horpc zuqc mingh hnangv naaic zoux fai maiv horpc zuqc mingh jiu tong, jiu doic fai dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh se dongh naaiv nor eix leiz. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih zaanv wuom, dongh mbuo hopv duqv nyei wuom, liuz mbuo zorqv deix la'hlopv nyei wuom daaih hietv jienv nor, aengx haih cing-nzengc nyei fai? Maiv haih aqv, zeiz nyei fai? Ninh waaic mi'aqv, hopv maiv duqv aqv. Naaiv se Ging-Sou donv mbuo. Maiv daan naaic, Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv weic haaix diuc sienx nyei mienh maiv haih jiu caux maiv sienx nyei mienh se da'nyeic hnangv nor, njang caux hmuangx maiv haih juangc yiem. Njang caux hmuangx maiv haih juangc yiem. Weic haaix diuc Baulo duqv porv mengh fai beiv hnangv naaiv? Se gorngv mbuo hnamv taux Bide njaaux mbuo nyei jauv, yiem da'yietv Bide da'nyeic zaang da'juov yiemc gorngv, da'yietv Bide da'nyeic zaang da'juov yiemc gorngv, Meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh haic nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh heuc meih, heuc yie, heuc sienx Yesu nyei mienh yiem hmuangx cuotv daaih weic bieqc njang, dongh maaih njang-laangc haic nyei njang. Weic naaiv Tin-Hungh maiv oix bun mbuo nzuonx mingh yiem hmuangx gu'nyuoz. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo aengx mingh dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh, bun cing mbuo aengx jiu doic caux hmuangx nyei jauv. Hnangv naaic mbuo se maiv taaih Tin-Hungh nyei en, mbuo maiv duqv nyiemc laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv dongh Tin-Hungh korv-lienh njoux mbuo liuz aqv. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daic maaiz mbuo ndongc haaix jaaix, ginv mbuo aengx maaiz mbuo nzuonx daaih. Hnangv naaic mbuo aengx nzuonx mingh yiem hmuangx fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv naaic biux mengh gorngv mbuo maiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, biux mengh mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo maiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix hlo ndongc haaix jangv bun taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo aengx zorqv zoi guangc mingh, liuz aengx nzuonx mingh yiem hmuangx gu'nyuoz. Naaiv se beiv hnangv I^saa^laa^en Mienh, dongh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung liuz, mv baac maiv gaengh bieqc Kaa^naa^an nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnyouv zanc-zanc aengx oix nzuonx I^yipv Deic-Bung liuz Tin-Hungh hnangv nor mborqv njaaux ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Fih hnangv nyei, se gorngv ih hnoi mbuo sienx Ziouv Yesu, ih hnoi mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo benx Giduc nyei mienh liuz, mbuo aengx oix nzuonx mingh zoux hnangv loz, aengx mingh dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh, oix mingh gapv caux dongh ninh mbuo maiv sienx nyei mienh nor, bun cing mbuo yaac hnangv I^saa^laa^en dongh cuotv I^yipv daaih liuz aengx oix nzuonx I^yipv Deic-Bung gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux dorng jaa nyei jauv, dorng jaa mv zeiz hnamv taux sin nyei jauv hnangv. Se gorngv mbuo hnamv taux dorng jaa, se maaih sin hnyouv caux lingh wuonh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gapv doic dorng jaa nyei jauv se benx sin caux hnyouv lingh wuonh. Dorng jaa nyei jauv mv zeiz gorngv meih hnamv yie, yie hnamv meih liuz maaih gu'nguaaz hnangv. Mv baac dorng jaa nyei jauv ninh maaih eix leiz gorx-ndo naaic, se eix leiz i dauh nyei lingh wuonh oix zuqc caux jienv jiu doic. I dauh nyei hnyouv oix zuqc caux jienv jiu doic. Weic naaiv se gorngv meih sienx Yesu nyei mienh aengx caux maiv sienx nyei mienh, ninh mbuo nyei i nyungc i dauh nyei lingh wuonh hnangv haaix nor fih hnangv. Yietc dauh sipv mienv, yietc dauh sienx Tin-Hungh, i dauh nyei sienx fim maiv doix, hnangv haaix nor haih jiu tongx, hnangv haaix nor haih gapv duqv, benx mingh maiv duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ziex dauh sienx Yesu nyei mienh liuz mingh dorng jaa caux maiv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo nyei lingh wuonh maiv haih juangc jienv gapv doic. Yietc dauh oix zoux leiz-baaix, yietc dauh oix sipv mienv, yietc dauh oix mingh leiz-baaix dorngh, yietc dauh oix mingh huaav haaix nor, miuc-fangx nyei dorngx, yietc dauh oix wuov mingh zoux leiz-baaix, oix ceng Tin-Hungh, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, yietc dauh oix mingh hopv diuv, mingh ndouv zinh. Hnangv naaic i hmuangv hnangv haaix nor haih dorh goix? Hnangv naaic i nqox, i dauh auv caux nqox hnangv haaix nor haih juangc duqv? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dorng jaa nyei jauv mv zeiz gorngv taux sin nyei jauv hnangv. Dorng jaa nyei jauv se gorngv taux hnyouv sin lingh wuonh i dauh gapv daaih benx yietc dauh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix hiuv gauh muonc naaiv, mbuo doqc Ging-Sou aengx bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv norm eix leiz. Se gorngv maaih qangx nqa'haav hingv yie maaih aengx gorngv gauh muonc taux naaiv deix jauv, gorngv taux dorng jaa nyei jauv, auv caux nqox dorng jaa nyei jauv. Mbuo baamh mienh dorn caux nqox, fai wuov dorn caux sieqv, hnamv doic buangh doic, se benx jiez gorn. Mv baac se gorngv ninh mbuo i dauh gapv nyei ziangh hoc, weic naaiv Ging-Sou cingx daaih hatc mbuo lengc jeiv mienh lunx mienh dongh hnamv oix dorng jaa, oix zuqc hiuv dingc, oix zuqc ngaengc jienv maiv dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh. Maiv gunv mbuo hnamv doic, mv baac mbuo oix zuqc zuov taux wuov laanh mienh za'gengh goiv hnyouv sienx Yesu liuz mbuo cingx daaih dorng. Se gorngv mbuo hnamv doic liuz mbuo hiuv duqv doic daaih lauh, mv baac se gorngv yietc bung maiv gaengh sienx Yesu nor, mienh muoz-doic oix zuqc zuov. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv wuov laanh mienh, mbuo zuqc zuov taux wuov laanh mienh za'gengh sienx Yesu. Se gorngv ninh za'gengh hnamv mbuo, wuov laanh mienh oix zuqc ei jienv mbuo sienx Yesu. Mv baac se gorngv ninh maiv sienx Yesu, mbuo oix zuqc ngaengc jienv ei Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv cingx daaih Ging-Sou njaaux mbuo weic haaix diuc sienx nyei mienh caux maiv sienx maiv horpc zuqc jiu doic, weic zuqc kuv sic caux waaic sic maiv haih jiu tong, njang caux muangx maiv haih juangc yiem. Liuz, da'faam hnangv nor, Giduc caux Mbe^li^an maiv haih dauh goiv. Ging-Sou 15 yiemc hnangv nor gorngv, 2 Ko^lin^to 6 zaang 15 yiemc, Giduc caux Mbe^li^an hnangv haaix nor haih dauh goiv? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Mbe^li^an se Saadaan, mienv nyei hungh, fai yietc norm mbuox dongh gorngv taux Saadaan. Saadaan caux Giduc maiv haih dauh goiv. Se gorngv haih dauh goiv naaiv, Saadaan zuqc mv zuqc Tin-Hungh ndamc yiem tin-dorngh ndortv njiec naaiv baamh gen, zeiz nyei fai? Weic Saadaan ngaengc Tin-Hungh, maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih ndamc ninh ndortv njiec naaiv baamh gen, zeiz nyei fai? Ninh mv duqv yiem guangc tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Weic naaiv Saadaan caux Ziouv Tin-Hungh fai Giduc maiv haih dauh goiv. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo yiem Giduc wuov bung, caux maiv sienx nyei mienh ninh mbuo yiem Saadaan wuov bung, zuqc mienv hoic gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv nyei mienh. Hnangv naaic se gorngv mbuo i dauh daaih gapv doic fai jiu doic dorng jaa, ninh hnangv nor haih benx dauh goiv? Maiv gunv mbuo mbenc hnaangx ndongc haaix hlo, cingv mienh daaih ndongc haaix camv, longc nyaanh ndongc haaix camv, mbenc daaih mienh mangc buatc hnangv nor, o, za'gengh longx haic, za'gengh maaih mengh dauh, za'gengh nzueic, za'gengh hnangv jangx kuv doix, kuv mangc haic oc, mienh a'hneiv. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mienh muoz-doic, meih hnamv daaih Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Se gorngv ei naaiv yiemc Ging-Sou nyei, Tin-Hungh zungv maiv zipv, maiv a'hneiv mbuo dorng jaa nyei jauv. Tin-Hungh zungv maiv ceix fuqv mbuo dorng jaa nyei jauv. Se gorngv mbuo ngaengc Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh maiv haih ceix fuqv mbuo. Maiv gunv meih mbenc jaa, cing-jaa duqv ndongc haaix hlo, meih dorng jaa caux mienh maaih zinh zoih ndongc haaix camv, mv baac se gorngv ninh maiv sienx Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac, naaic se baeqc baeqc baamh mienh zoux nyei jauv hnangv. Tin-Hungh maiv haih ceix fuqv hmuangv doic. Naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Mbuo maiv haih tiuv ganh nyungc. Mbuo maiv haih mingh goiv benx gorngv maiv benx haaix nyungc. Se gorngv haaix dauh ziepc zuoqv nyei ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac njaaux, wuov laanh mienh duqv Tin-Hungh nyei fuqv, wuov norm hmuangv doic duqv Tin-Hungh ceix jiez. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc naaiv deix Ging-Sou nyei waac liuz dorng jaa, mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Yesu caux Mbe^li^an caux Saadaan maiv haih dauh goiv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv haih gapv caux dongh maiv sienx nyei mienh. Gapv liuz maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc, Tin-Hungh yaac maiv hatc mbuo. Tin-Hungh yaac oix bun mbuo duqv hoqc hiuv. Se gorngv mbuo dingc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix mborqv njaaux yaac oix bun mbuo duqv hoqc hiuv. Maaih ziex dorh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorng jaa liuz, caux maiv sienx nyei mienh oix zuqc buangh siouc kouv, oix zuqc buangh ziex nyungc, dongh mbuo duqv zipv maiv zaic, hnamv maiv jiex nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie oix gorngv norm nyungc zeiv. Naaiv za'gengh benx zien nyei nyungc zeiv yiem Janx-Taiv deic-bung cuotv daaih. Maaih dauh m'sieqv dorn nor, ndaangc ninh dorng jaa, ninh hiuv duqv dauh dorn. Ninh za'gengh, ninh mbuo i dauh za'gengh hnamv, hnamv jaax nyei oc. Liuz, mv baac wuov dauh sieqv se sienx Ziouv nyei mienh. Liuz wuov dauh dorn ninh se maiv sienx Ziouv nyei mienh. Nqa'haav weic wuov dauh dorn, ninh benx Janx lorqc. Wuov dauh dorn oix dorng jaa caux m'dauh sieqv liuz, ninh zoux zoux hnangv jangx a'hneiv caux jienv mingh leiz-baaix dorngh. Fin-saeng naaic ninh sienx nyei fai, ninh a'hneiv caux jienv sienx, caux jienv gan. Weic haaix diuc? Weic se gorngv ninh laengz hnangv naaic sienx nor, ninh haih duqv dorng jaa caux wuov dauh m'sieqv dorn. Mv baac nqa'haav ninh mbuo, wuov dauh m'jangc dorn yaac za'gengh laengz hnangv naaic laengz, weic oix duqv dorng jaa cingx daaih laengz. Liuz nqa'haav dorng jaa ziangx liuz, ninh mbuo maaih gu'nguaaz maaih fu'jueiv. M'jangc dorn jiez gorn ngaengc, jiez gorn maiv kangv mingh zoux leiz-baaix. Liuz aengx gauh kouv naaic, se jiez gorn maiv kangv bun ninh nyei fu'jueiv mingh leiz-baaix dorngh. Oix bun ninh fu'jueiv mingh janx-hoh siangx nyei dorngx, mingh zaangc ndau wuov janx-hoh siangx nyei dorngx. Liuz ninh mbuo i nqox hnangv nor, auv yaac oix dorh fu'jueiv mingh leiz-baaix dorngh. Nqox yaac oix dorh fu'jueiv mingh zaangc janx-hoh siangx nyei dorngx nyei biauv, miuc-biauv. Ninh mbuo i dauh maiv haih dorh goiv. Zoux mingh zoux daaih ninh auv za'gengh hnyouv mun haic. Zoux mingh zoux daaih nqa'haav hiuv gorngv ninh nqox naaic, weic zuqc ninh laengz nyiemc sienx Yesu naaic se weic oix duqv dorng jaa. Zien-zien ninh maiv duqv za'gengh sienx Yesu. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx yietc dauh nyei nyungc zeiv. Mv baac aengx maaih camv haic nyei dongh mbuo gorngv maiv nzengc. Mv baac mbuo buatc taux zien nyei gorngv, se gorngv mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei waac liuz dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh nor, mbuo oix zuqc ndaam-dorng dongh mbuo dingc hnyouv nyei jauv za'gengh kouv haic nyei. Weic naaiv deix Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou cingx daaih kuinx mbuo ndaangc gorngv mbuo maiv gaengh dorng jaa, hnamv oix dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv haih caux maiv sienx nyei mienh jiu doic. Weic zuqc se gorngv mbuo jiu doic, ninh maiv haih jiu duqv njiec. Liuz nqa'haav hingv za'gengh buangh kouv haic. Yietc dauh oix mingh zoux leiz-baaix, aengx maaih yietc dauh baeng jienv maiv oix mingh zoux leiz-baaix. Se gorngv maaih fu'jueiv sienx nyei oix dorh fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix, bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Mv sienx wuov dauh ni, maiv kangv bun fu'jueiv sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo hmuangv doic hnangv haaix nor haih benx mingh duqv, hnangv haaix nor haih yiem? Maiv lauh se zuqc leih doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ndaangc mbuo dorng jaa mbuo duqv hiuv duqv nqa'haav hingv oix zuqc leih doic. Se gorngv hnangv naaic meih oix ginv dorng jaa weic leih doic nyei fai? Fai meih oix ginv dorng jaa liuz yietc liuz juangc jienv yiem, yietc liuz zaangc Tin-Hungh, maaih horh nor, maaih baengh orn nyei hmuangv doic, lomh nzoih caux jienv ceng Tin-Hungh, lomh nzoih caux jienv zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh? Meih maiv oix ginv naaic deix jauv fai? Mienh muoz-doic, weic naaiv Ging-Sou cingx daaih hangh mbuo, Ging-Sou cingx daaih kuinx mbuo. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, Tin-Hungh yaac longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac kuinx sienx Ziouv nyei mienh maiv haih caux maiv sienx nyei mienh jiu doic. Yiem Ko^lin^to nyei ziangh hoc, yiem wuov caamx lungh ndiev, naaiv deix jauv yaac kuinx jienv dongh sienx Ziouv nyei mienh daaih taux ih jaax hnoi. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh longc naaiv deix zien leiz. Se gorngv mienh muoz-doic haaix dauh dongh daaih duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, Muangx haiz naaiv deix zien leiz, oix zuqc tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo dingc hnyouv, bun mbuo mv dungx seix fai mv dungx hnangv jangx hnamv gorngv maiv benx haaix nyungc lorqc. Weic zuqc mbuo hnamv laanh hnamv laanh gaux aqv. Mienh muoz-doic aac, lengc jeiv mbuo mienh lunx mienh, se gorngv mbuo maaih hnyouv laanh hnamv laanh gaux aqv, liuz maiv zuqc muangx Ging-Sou nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, naaic se bieqc hnyouv dorngc, naaic se Saadaan ngongh baeqc nduov meih mbuo hnangv. Setv mueiz daaih meih mbuo siouc kouv camv haic nyei. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Mv baac haaix dauh ziepc zuoqv yaac ei jienv naaiv deix Ging-Sou kuinx nyei waac nor, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv hmuangv doic dorng jaa nyei jauv. Weic zuqc dorng jaa nyei jauv se benx Tin-Hungh ganh liepc daaih. Weic naaiv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv doix-doix mienh dongh dorng jaa horpc yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac dorng jaa. Haaix doix mienh dongh maiv ei Ging-Sou nyei waac dorng jaa, ninh mbuo maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Maiv gunv mbenc duqv jaa ndongc haaix hlo, mienh lomh nzoih bieqc daaih houc ndongc haaix camv, maaih mengh dauh ndongc haaix longx, bun taux mienh hiuv gormx lungh ndiev, mv baac yiem hmuangv doic nyei jauv maiv maaih baengh orn. Setv mueiz daaih hnangv haaix nor, yietc dauh yietc bung mingh weic zuqc sienx fim maiv doix. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Liuz se gorngv mbuo ih jaax hnoi maaih gorngv-waac mienh dongh maiv gaengh sienx Yesu, oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx mbuo nyei gorngv-waac mienh, bun ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv sienx Yesu, liuz mbuo cingx daaih gipv fai dorng jaa. Tov Ziouv tengx mbuo oc, bun mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, yaac tengx mbuo Iu-Mienh za'gengh haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo dorng jaa nyei jauv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux weic ih hnoi mbuo gorngv taux dorng jaa nyei jauv, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv mbuox Tin-Hungh. Mbuo daux gaux weic mienh lunx mienh, fai daux gaux weic ih hnoi dongh haaix dauh maaih gorngv-waac mienh oix dorng jaa nyei jauv. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx bun mienh lunx mienh, mbuo Iu-Mienh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac dorng jaa. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv duqv mengh, yaac bun ninh mbuo hiuv dingc, sienx nyei caux maiv sienx nyei maiv haih jiu doic, maiv haih dorng jaa, weic zuqc kuv sic caux waaic sic maiv haih jiu tongx, njang caux hmuangx maiv haih juangc yiem, Giduc caux Mbe^li^an, Saadaan maiv haih dauh goiv. Weic naaiv Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo hiuv duqv meih. Tov Ziouv ganh tengx yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac ih hnoi naaiv. Ziouv aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh dongh muangx liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac liuz ei jienv zoux, a'hneiv ei jienv Ging-Sou nyei waac, lorz cai-doix dorng jaa caux sienx nyei mienh. Tov Ziouv ceix fuqv ninh mbuo haih maaih jaa, lengc jeiv mienh lunx mienh, dongh ninh mbuo oix zuqc maaih jaa nyei ziangh hoc. Tov meih tengx ninh mbuo haih lorz duqv buatc dongh Tin-Hungh mbenc daaih nyei cai-doix, dongh juangc jienv nyei sienx fim, haih dorng jaa daaih liuz haih ceix hmuangv doic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix zien leiz oc. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Ih hnoi mbuo naaiv ndaangc baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。